Good morning jotono. Naidi, tak chini borok rok bai khe masa baijak, ekon twi phaiya sara boho o puya hojak twi ba kosto ma khai tongo le. Nok naidi, bai khe Robert no chwng kosto khe ma khai. Mwkhang cha yo. Twma le bono mos phunuk bai noi, Robert se bai khe chwng chwng na chwng hai phunuk no. Ole amo first time, dui bar o. Amo pa khe second time phunai, erpore o no bumul rwo. Ole amo ta bumul rwo nai baki. Hinkhe tabok amo ekdom chwng borok hinkhe borok mwnwi song khe chwng skong la hala to songwi. Aswk gwdwk ni omo. Lai naidi aro ta sok le ha ka ele. Haikhe omono bumul oro nai. Hinkhe bono chwng bwswk kosto ma khai. Lai khe sok naidi. Ta omono chwng bumul rok pura wngya kho ma lalai phinai. Ele aro seat khaimani, ele omono no tak omo khai tongo. Lai naidi, akse kosto. Masa hwnkhe bo sowo, tei masa hwnkhe bwla guri rwo, yaro rwai baiyo. Haikhe chwng kosto mosto khe chwng chini borok masa laijago. Jodi chwng hai jara Robert rai chajaknai nuk tong hwnkhe comment khaidi, tei subscribe khaidi, tei share khaidi jadi. Hambai.